Hallelujah. Praise the Lord. Haina hai zora kaham. Tinibo haino. O zora wo kaitor bini kong bai ke tinibo kuplong klanya thangi tongo. Faidi sing zotor tiarang layana. Hallelujah. Praise the Lord. Fadi puilan sing kaitor na hambara raigrana. O zora kaham ni pagi. O shekara lara magara bostiki. Shukorona koira mokora batakara bostikiri. Thank you, Lord. Thank you, Lord. O rata karama karamoloro boste kiri. O shekare lara mailara bakara boste kiri shukoroste kiri. O rama karama lara boste kiri. Thank you, Lord. Apa o live program o negeri mani Lord. O nini bungkus supi balis Lord. Apa neng like na hambai neng oba ke sep ka Hamrwnai bagai. Apa di tane submit klay o zorana. Apa o zorana diri kong be kuplungan nangus apa. The Lord jo to chuni langwa jan nangman abantini sung supungi naran nang Lord afa nang supungi. Thank you Holy Spirit for your presence. Nini presence ni bagai hambai. Thank you. Jisu Christ ni keplai mo bagai safa ni tani hambai ni shano. Amen. Amen. Finding kake saimai janarok ba sada shalazak sal brom laibo phailayo kaitan kok serang layo. But almost sini tomung kaham. Almost sini lifestyle. Sengsa di samungo busy. Okay, engni tang di hinmania. But abu di selepan tebu kebang kaitoro seng tebu kebang zora renani dango. Abu ni bagai os de zora seng tabuk spend klai tong lai mani. Obo belai useful haka belai kena kaham. Orang tay kuno doubt engjang nai kere. Sengsa di mungsa sek tayo seng engage seng kangga sab kaham da hamya aba haike kaisa question raising o. Hallelujah. Piaba jeng Jisu Kristo haga kaitor tabuk je zora rei tong mani. Orang kun doubt kere aba kaham. Aba better. Tangla aba kaitor mungkus sok ni bagai. Te kaitor kong bai ke kuplongi seng teibo upgrade ngi tong kaitor. Hallelujah. Praise the Lord. Tong thok zak mong namle. Tawana di. Kaitor kaham. Mini khairok ma hamzak ma pai flaya. Tini ni sini topik tamo Jisu se Hamya Hamrwnai kaham. Hallelujah. To wati se phai tong kana. So ang kisah sif ung siwana norok akano amung itong sidi. Hallelujah. Wati ja phai tei. Post button. Okay, paglang na himatong. Okay, wati to top ni klay to ang pataro seba. Jisu se Hamya Hamrwnai kaham. Hallelujah. Abu ni bagai nini mungsasek tomono problem ngi to ngke. Mungsasek Hamya tomon nin phaising keplai ngi to ngke. O Jisu ni mung bai nang arani ongkhori mano. Hallelujah. Aske phangnang o Jisu ni mung chukna habai sengsara kaisa mung no ya farjago. Amung angkha Jisu Christ ni mung. Hallelujah. Praise the Lord. So aboni bagi no nang je Jisu Christ no keplai klai ni langmani malik klai naka. O Jisu Christ chukna habai sengsani joto phanatei jak. Abon bagi tomon hamya mungsa sengi tong kendeng tawana di. Okay, wati bangka ang abo klasyon location change klasyon ang fatara sugjak wati payan na expect klay man ya. So kisa cooperate kay di. Hallelujah. Location change.
Oke. Belai hambai cooperate khaimani bagai. Watui zoraba watui phayo. So tabo kaitoni kok serengna zoraba kaitoni kok sung sereng layan. Haleluya. Oke. Chini tinin topik engka Jisu se Hamya Hamrwnai Kaham. Haleluya. Naidi neng yang khundu kai naidi borok tamai kuplong ke kulompu. Borok tamai kuplong ke kongrai pu. Abun kari tebo kaham ke khundu kai naidi kebama bemar. Especially tabuk oba haike borok messenger gi tongo. O samungta sadi, o samungta nengdi, o nengmungta neng oba haike kaisa abongi tongo. Okay? Obosa ke pressure bare naisi, obosa ke diabetes bare naisi. Naidi soitan boba haike khogi tongka, nini samung surus nini khogi tongsiu. Abosake atamnai nini je freedom no segi tongo soitan tabuk. Abon bagina asik o je tektoni yagni tomun nang yogi fainani musungu hungke tabuk lama kaisano abong ka Jisu Kristo. Haleluya. Nang tomun sungsani lama tei nang kafrai tongo hungke tebo rules and regulation nindo fainai. Helding na bagai obon nango, obon nango. Kebang ma rules and regulation dangi thangnani langmawo. Piam nang jepro Jisu Kristo phayo bebang glang sangi thangnai srai. Because sengnugo elambago Jisu ungka pohor o sungsani hinai seng declare khaimani nogo. Aga pohor os phayo ga phang bole tai kuno hakor tai aro tamna hakor bobo seng saimon ungka hakor tai klalia seng bojaga bo phang tong ambagi seng tai bo phang thangi thutailia pohor ro sok paimani bagai bebang srai ngi thang payo. Abun bagai no Psalm number 119 103 119 ni 105 sorry 105 105 tam sejak tong kai tuni kok se chini yakung ni chati te lamani pohor tini jeseng kai tuni kok seranglai tonglai mani hakaba yasangi tonglai mani oboni langmau profit rui tong haken nono slai tongo. Haleluya. Tangmala neng je kok no tui tong oboni yakung ni chati je kok no neng kuplong khlai tong o kok ni lamani pohor ake je jaga chati tongo je jaga pohor tongo ar tai mistake re bufang thangai tai thutai riya hakoro thangai tai klai riya. Hallelujah. Praise the Lord. Abuni bagino Jisu Kristo no seng nango. But take is tabuk problem tamo. Jisu Kristo no borok poito khlaimani yagulo phano. Receive khlaimani yagulo phano. Borok Jisu Kristo no pocket bisungo tona nailayo. Jisu Kristo no kobang borok girja nok bisungo tona nailayo. Jisu Kristo no kobang borok Christmas puro nongna musung jaglayo. Jisu Kristo no kobang borok Good Friday nongna musung jaglayo. Kobang ma program kotoro Jisu Kristo no nongna musung jago. Piaba o Jisu Kristo le nini bisungo se nang mai baksa salbrum brum tongna musung jago. Hallelujah. Oma noga haimasa ekak yangi toka tawle girja ma thangsinai apursi girja muito manjago. Oma ani tabugle oma haike problem ngi toka problem yok na baga girja ma thangsinai. Okay. Taklai Christmas ni simile selai jak sinai ang. Mane borong ni commitment haga borong ni bukung ni ongkhori tongmon haga tomung. Basake tamlai butuak tomung butuak kok abo tamne kirima singsa kogro. O Jisu Kristo no je nang receive khlaiman o Jisu Kristo nini bisyongo se through Holy Spirit nang mai baksa sa tabuk. Abo se kingma boro abone girjao naitong layo. Christmas pro naitong nailayo. Kabang program naitong nailayo. Okay, kabang ma thaya abono naitong thanglayo. Abo pocket tahole money bag daiton mane hai oi nangi tong kane plot ke tiklai layo kolomungi to ai shuri pagere
अमा प्रब्लेम दं फाइबेग नखं सुरि मुं खालायनानै तामाबो पकेट दाजागनाय आबो दा मानि बेग दा नांफ्रुति खालायजागनाय जादो बाबो नों जिसु ख्रिस्टनो रिसिभ खालायमानि अबंखा गोप्लाय मोथां जागमुं ते जत काहाम अब सालब्रम ब्रमनि बिसिङाव नुगजागना नांनाय ते सालब्रम ब्रम नङाबानो इउज खालायमानो अ जिसु ख्रिस्टनि मुंनो हायफानो गोबां बर'रक कलमफ्रो सिमी आबनो इउज खायना नायलायो प्रब्लेमफ्रो सिमी आबनो इउज खायना नायलायो ओके आबनि बागै तिनि सयतान बो तेबो मोसामोसावि मिनि लांमा फाइननो जांगिरि फायो ते गोबां मन लामा हामिया फाइसिङो ननो तलाङि थाङो हालेलुया काइतनो हामायरमान तंदि in every circumstances ni saw bebak zorawono nini langma kaham zorawono kaitona hamayriya tabun nang kolom klaikha bezala klaikha problem klaikha tabka kaitona saw hamri rodi Jisu Kristo baithangse hamya hamrwnai kaham gothar khlaimanai tei majra krei khlaimanai mothangzak muni lama kubui a kubui toni manai Jisu Kristo tabung nini bisyugo tongo hungke use khlaisirita sadi ang sakaham Jisu Kristo ni jare hambai surai dana sakaham hakte kamungai bulan te better thangma le hallelujah praise the Lord nang je class to kawo ang class to kakani magoshin okay class to kamas ang narsar pori uni sagangke eden ba nang upgrade ngi to Jisu Kristo yangle nanga upgrade ni kongno sana naya tebo tola categories thango bahaitong brother bahaitong sister ke aita kaham bai hamya bai mota moti common suka kokhe kaham bai hamya bai mota moti kaham bai hamya bai if samani betai kaham hamya ni betai tabo phon borok sai tonglayo a betai ni bumuk tamo kaham bai hamya ni betai dini kebang borok bahayno bahay tong ni seke kaham bai hamya bai daily a betai ni salai tong ko tapano je if salang mani betai no daily sai tonglayo ang kaham se Jisu Kristo o bai thang Jisu Kristo no sa phaisi di abon bagino subraini panda khlai Jisu Kristo hi obani bahan sadi hi obani buthai nangdi ob bahan bai nang hamya hamka ob buthai bai nang sumsong nakar zakha obono sa siri tabu bai thang Jisu Kristo no sa siri tabu bono so nang siri tabu bahai tong ngake kaham bai hamya bai pu Adam ni bihik ib je shaitan bai phem logoi sa rajak mani betai no tini borok rok daily sai tong layo sengi simi dai jineng khoroksa sangna malai kenga tomon gana tongo sengi nela bahai tong ni sengi nai di aite kaham bai hamya bai ni sanai a ib salang mani betai no taw phano thokjak lai mani salayo marke kaham bai hamya bai ni se tonglik sawi Tebo uslodi, tebo kokhlai di. Phiaba je Jisu Kristo no sanai rok, Jisu Kristo ni kok no sanai rok, bini kok no nangnai rok. A kogomang kupulung ko tongnai rok, bini an kharmani Holy Spirit no kupulung ke supungi tongnai rok. Borok te tolao usluya upgrade ngai se tebo better position no thangai mano. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham bini khairok ma hamjak ma paiplaya Jisu se hamya hamrwnai kaham nang tomulun pura sung sajak berai mosangai tongna musungo bebak zorawon hungke o Jisu Kristo kaham khlaimanam gosidi sadi ang kaham se hnai
Sadi ang katharse nei. Hallelujah. Nini je samung khlayo a samung sanai. Tahle keplai sarnai samung kaham khlainai a Jisu Kristo nini bisingo tongmani bagi. Hallelujah. Nini boyos engnai haipon nini mekhang glaze renai. Nini tomung glaze renai. Tang hinmale a mol brum ni langma bai thang Jisu Kristo nini bisingo tongmani bagi. Jisu se Hamya Hamrwnai Kaham. Hallelujah. Obosak burang nai berisir gengnai. Haipano o bui yakung yak maya ngai bisna podok klai mahai nengtai a category o kerikha. Hallelujah. Neng o sengsaron tongo kebang borok sanai ani problem hai tangma tangsa problem phunongnai. Neng boh sengsaron tongo ba Jisu Kristo kubui ke tongmani bai bini kok bai himani bai phola tuidulma tuiya prishama bai nini hinggetamo wah tini bahainang kaham. Wah tini bahainang samung kaham bai blessing piuka. Wah tini bang samung go haina hai success ang piuka. Wah ani accident sekere. Wah homdine wah simengnai jefro neng Jisu Kristo tu ya prishanai te ayang te neng aphola himruman ayang te neng jefro himnai. Hallelujah. Praise the Lord. Khasrang jagda. Tongthok jagda. Jisu se Hamya Hamrwnai Kaham. Hallelujah. Lama jesek phano mothop jakang thang. Phiyogui nono ya prisherenai. Hallelujah. Jefro Israelo Egypt phani ongkhori phaikya problem se baba hainai gradi. Red Sea সমুদ্র কতরমা রুংবো করি তুইয়গই থানা বাবু কোনো পসিবল ya yang ke phai tongkha Egyptian rok botharna ni bagai a সমুদ্র কতর মানুষে তুইনো se bag nei khlai lama khlai ri mannai jat bobo hai kai torong khana nai siri tabu সমুদ্র no se কোনো habai theoi tuino se ke bag nei khe lama khlaiya ya pre sheri tubi manai jan ke bobai kai torong khana tabung nai sili. Hallelujah. A kai to nise neng besa a kai to nise neng nukhuni borok tabuk hungke. Hallelujah. Yes. Corona curfew, pandemic, kebang ma bla tongnai. Kebang ma muthubjak lama sengsaro. Phiaba neng Jisu Kristo tongmani bai nini hingangke lama phyokjak mangse tongnai. Israel lok jefro laika a lama aje tui hakesi khagai jefro borongno himri telangkha afro lama ngi tongkha. Phiaba jefro Egyptian rok phaikya lama muthub jagi thangka tuyo kelegai kosok thangbaikya. Sengsani borongni bagai lama muthub jagnai but neng kaitoro tongmani bagai nini bagai ke lama phyok jak khlaimang se tongnai. Hallelujah. Praise the Lord. Samung kereh ni nung tomno cinta nangjagi tong wana jagi tong ka sadi bai thang keplai Jisu Kristo ani lagyo tongo. Ani bagai bial kerei. Te neng je khlaina musumana samono kaitono ya fardi te afro ya prishedya samungo naidi chikon sangi mano phiaba ayeng tini kaitono no bless khlainai. সমুদ্র কতর মানুষে লামা কোয়ার খলায়ে या প্রেশারি মানো হুঁকে नों दावत सिमि तांगदि मदे मानबो काइतर खदे खलायरनबो आबा हाइके दावत सिमि तांगदि आनि काइतर माननाय काइतर से आनि काइतर खलाय माननाय काइतर से आं बनक पयतो खलाय हुनै जस्ट कसिमि से खलायदि नायदि निरे लाइफ बाहाइके सेन्स जोंनि थां नायदि आसामं बा ब्लेस Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Mini kairokma hamjakma bai playa. Abuni bagino kaito manya hamani mung sapana kerei.
nungse sakbe dogi phanya de musung sungmung ke obosik kaito le khlaime mung sapon krei nungse mode musung ja kaito no slaitung kaito no kaham khlaitung nungse mode musung ja nini poito biang phaisingo kaito ni phaisingo da obosik sungmung hungke tabuk 12 বছর rin shumani thagya haikabo bini menstruation period cycle thagya koi bosor 12 bosor salni saltamni a cost se busuk ke cost jagoi tong 12 bosor boba hai tek tong khana bo phebo botamo musungkha ani jisu ano hamrei mano ani jisu ni bisingtei ang hamei mano Jisu Christ ni bisingtei o 12 bosor ni hamya srai srai ke hamnai a poitono tei yapri shekabo ashuk hazar hazar Jisu ni uklogo lama o borok kebangma usre bise tangi malaya himlai malaya abhai jagos a poito bini ang Jisu ni bosak simi parto mani khangke keno ang hami manai o poito baike boya pisheka Hallelujah phiaba teise 12 bosor ni risuma thagya mai ti sai mani kono thik reina ke busuk se kebeleng na busuk se cost manja leta pata asu kebel asu cost phano loko bai daga sopa khlaijak phano thanani bagai kono sep kerengi tong phano apoito bono tam khlaikya asuk besar basar asuk borok kobang phano himrui bono talangkha te bosak tangnani bagai thangpano bosak tangi manilia jisuni dolai busuk simise kisi sa tangi mansiu asuk baise tamui thangka pura 12 bosoni risumani abo thap sa thagi thangka te hami mankha jisuni dolai busugo se asake phantongo hungke o Jisu Christos tabuk nini bisingo hungke nang busuk phanganang na nang busuk jara hamsajak na nang busuk jara keplaing na tabuk nang check khlainai sidi tei saiman sidi dolai busuk tangma baise 12 bosoni hamya hamungke tabuk o Jisu se nini bisingo hungke nang busuk jara hamsajak tei nang busuk jara keplai nang busuk jara talikha kaham tabuk nai sidi Hallelujah praise the Lord Aburima 12 bosoni risuma thagya binile Jisu haksalma abuni bagai bo belai cost mosoko thangai busak tangna mosokon tangi manliya dolai busuk simise tangi mansio but nini le Jisu Christos nini bisingo haipanos nang saksane bigra angjako haipanos nang saksane gerei angjako haipanos nang saksak bemarko haipanos nang saksak belai tekto mani tongkongke nang busuk jara botwang khana naidi asuk haksalma Jisu Christo borok kebang moso bole userebi thangise dolai busuk romoi hamui phayo nang le tabuk Jisu Christo no se bisingo dajak bai thang Jisu Christo se nini bisingo haipanos nangka takphani bigra takphano gerei takphano mogui dukho nangi ma tongkhongke nang botwa category tongkho tabuk phano Hallelujah kaito kaham bini khairokma hamjakma paiphlaya obusak kisakeno tamnai complain ru okay tangai omo osungsani habai sanamjak phebo jepro Jisu Christ bisingo tongo phola jepro sungno chubao tuidolo aproke akaham dongdrogo Hallelujah praise the Lord akaham jepro dongdrogo tongi banya obuko khaino ule ulengi kaitone kathang kok ongkhoro obusak sawi tongo tini lengla sidi hene ano nang tini rest khlai sidi hene pheba bisingo tongnai phola tam dongdrogo hi nang bahai ke lenglanani nang sana sanangnai because phungni simi sarik jora asuk mane samung khlaimani yagulo okay thangnayo sangthaisa sakang atao bible study bu khailekha 1 hour katutei
haina hai tabu kaitani kok bai norong baskango laibo phaija hallelujah all the excitement o musung mani tangi phai hinmale because bisingo tongnai a phola asike chubawi tongo bashak abo doesn't matter because we belongs to heaven sung sukna hani borok sung tabuk phola se kaitor phola ba sung phola hallelujah so abuni bagai no norong ni thani bo obono nini busak ni musung mamai nang teidul ja ke pheleng nai phola ni a musung ma bai ke ya prishedi nini life ni bag area blessings pai jang putang nai nini buko go testimony si misu ko plong nai hallelujah praise the lord tiri ko testimony hadi ni sakang ke sai boss sakang ang ai taman okay ing tong abo sai boss sakang tam tam pia testimony means tamo it should be mane re abo tini yes tabuk okay abo mo tong go testimony but yes at present tini sapongoi kai to no ba ke bless klai kya abo su testimony tamo man khanang tini abo su testimony nang je pro abo no saiman nai kai to ne arani nang tini tam man kha afruno nang soi right track go tongo hama ang tini je nai to mani nang je nai to mani abo kai to romani abun bagi seng lawi to mano abun bagi seng tini kathang hallelujah hama to mon 2 minute ni bagi no sangsar ganang mathangi raja khangke khorok busuk padap klai thino okay tomon satung palia hangke tamung no tomon moikiteng thakiteng tas thailia hangke tamno sanai nang beba kai to romani bagi seng tini masawi tongo nang tini hama naima tongo nang tini pohoro tongi mani tongo tei nang thanglai suklai belai kaham ke tongi mani tongo so omorong no jefru yes obo kai to romani se nang bujinai afruno nang right track tongo jefru buku go samo mung sasak dana nayo obo ani kai to romani sebla hallelujah obo an kai to romani sebla o jefru o buji mung nin thani phainai abo se nono slai renai pura teibo better position on ya appreciate nai promotion nai nang kai to jefru ni ya for rang tong nai apuru nang jefru saiman nai wah obagan kai to mani sebla jefru rang krei wah ani kai to na supungna thangi tong puplong ke obo hai jefru buji mung nin thani phainai after some minute life wah better life nai hallelujah tini bebang no sungsan borok nijini mang angjago jefru problem klayo afro ke kai to thani bo phailayo beba jefru nang beba kai to ni mangse ani mung sapan kre hnai afro se kai to ni phan nang ni langmau noknai ani nokhung hanani ba doi jefru o kai to o nokhung ni se ani nokhung abun ani lia ni se ani langma hnyaboi o afa o langma ni malik nang se hallelujah ani sakiri ani business hnyawoi obo nini se o afa jefru sung submit khlai renai bebak afro se kai to ni sung sasa chini langma sung nogoi mannai pia borok bebang ani pu ani jaga ani sakiri ani business ani nok ani hai ani ang hai ka ba ani hini goshi mannai abo kai to simise habun bagai ni moses ni thani bo kai to jefru bini bumung no sao ang no huni sao I am who I am ang hini goshi mannai ani hini goshi mannai abo kaitor simise nang tomono goshi uitongo ani ang hini hingke aro nang kaitor ni position no sanai tongmani kelayo sadeo kaitor nini se ani langman nini se o bukhok nini se o khunjo nini se o bosak nini se sakri nini se business nini se ha nini se nokhong nini se samung nini se hama nini se jotang mani tongmani nini se bebak nini mangse hamba yafa nang ana asukke hamari klaimani bagai asuk bebak ani nangmarok no supungoi sadi
Hallelujah. But borok saya bono. Tamuno salai ngake kon hadi. Ayang manja kapu kharoi. Kon hadi. Tamnai drugs salai kapu kon hadi. Sidi kai manja kapu kon hadi. Philai kapu. Okay. Khna tok jaglayo abonoke. Belai khna tok jaglayo. Tisho salayo abonoke. Okay. Pheba jen nangmani sasubnani nangi tongmani abonoke salaya. Abonoke hilik jaglayo, lasi jaglayo. Hallelujah. Hey brother, bahai tong. Hey sister, bahai tong. Listen kage sadi. Jisu Kristo ani langmo keplayang tong mabai. Ang belai kaham ni sadi. Tangyo Jisu ni mungno loko sana lajak bene goshidi. Je Jisu Kristo no loko wo goshi manai a phona no Jisu Kristo afani buskango goshi nai hini sao. Hallelujah, goshidi. Sengsara tong ma politics handi te kubonako mas halanya ang mas halaya ni samaniya. Nobo ma nailene nobo ma bebang no sengsara tong ko baken nuguiba sayala tong nai ba sade ta sade ni samaniya. But nini bobo sana nangkuk. Bobo no kebang nini buku ko tiklanya nangkuk. Bobo nini bagi important kuk amono nang sidi. Metangjagna ni bagi si Jisu Kristo. Haki tabuk bobo no nang kebang sana nangkuk. O Jisu Kristo ni kong no nang kebang sana nangya diba. O kong no nini bising di kebang ongkona nangya diba. Sengsala serapsa ni bagi si. Nang je langma tuitongo o sengsa ni je life abo se besek serapsa ni bagi. Je busak 60 বছর 70 বছর ngase yakar mak langlai jat haike o serapsa ni bagi ba tangi asegle tamne kafra kabar nang nini a molbrum ni bagi kabang kafra thaya diba even o serapsa ni langma life bahaino je pro am molbrum ni bagi nang kafra o abo mosangi thango nang Jisu Kristo ni bumungno ti khlai mangno naine mani ni bukhogo naidi ni life ba ke healthy ngi tong Jisu ni kesabai ani Hamya hamui tangjakse ani mungsa bemar kerikya ang Kaham se sadi delino. Hallelujah. Oh, ang belai healthy si Jisu Kristo. Sadi. Hallelujah. Healthy life tamno hun. Kengma borong khanau kisakan bohok sajakpo. Kisakan bisma sajakpo. Kisakan yakung sajakpo. Kisakan bokhor mihimpo. Kisakan mokol sapo. Kisakan bukung sapo. Mungsa borong tani complain khanau. Pheba nang sawi nai di Jisu Kristo ni kesaba ane kesaro hamre rezaka mungsa bemar kerikha ang Kaham se sawi simi nang nai namba te khlai simi nai namba nang result ma de man manya simi nai di. Hallelujah. Batabu khanapur ke salanya do. Beba jefur saisung ngi thango. Ah mobile phone paileng ngi thangnai mungsa so samo paileng thanai chai saglak. Obron nang puran nini bising hoite tiklai ning sana nang nai ke bai dagi jagiya musungui poito khlai. Ani dagi ma bai nok ta sadi. Bising hoite poito khlai ongkhor di tiklai di. Jisu ni kesaba ani kesarok hamre rejakse. Bemar kerikha, virus kerikha. Rok kerikha, kulum kerikha, mungsa hamya kerikha, ang Kaham se hamsa jakse. Sadi. Hallelujah. Jisu Kristo se Hamya Hamrwnai Kaham. O Jisu ni mung chukna habai sengsaro yapar jaka. O mung bai everything is possible. Nang se tabuk tamuhun. O mung bai ja yapri shanai. Na nini sengsani gyan phan bai ja nang yapri shanai. Tomono Jisu ni mungbai nang yapri shana hinke nini life bunis lai judang nai. Tomono nang sengsani gyan ba yapri shana hinke serapsa jorotile sabas ni yapa khorab jak nai. Serapsa hangka kena thut punjak nai. Abo kaham example ke politicians rok ni thani sengnogo. Jefro asuk thaya asuk jak nge yapa kaham ke khorab jago loko bai. Jefro asuk thai mai yakar ka afro tamngi thang gali rejago kabang ma hamya kongbai koljago. Obongka sengsani limited tomungrok. O sengsani limited tomungo kesayawoi. A Jisu Kristo ni unlimited phaidi. Ya pari shalai siwana. Abo honga ke daily. Ya pa khorob jago.
kaitor baise borom sabornai borok nono reglak baithang kaitor so nono respect borom renai wa tam makok ni nai obon kubikok borok munisu nono sabas hingya kaitor so nono sabas nai tini borok rong ni main wrong kaisa concept hai ka bujiman tamo borok ano sabas honteng no borok ni sabas ni nang tamuno a sabas abono musung ni ya appreciate tong hongke sarapsa joran bagai sabas sanjaknai sarapsa ken paithang painai phiaba kaitor bai je sabas sanjakbani honor khlai jamone respect rejakbani abong kha mol brom ni bagai abote payasa nang sam 91 porinai di paithak verse phasingo tamsa baithang kaitor se sengno nono ano borom khlainai jefru nang bono hamjagai bini musung tui nang yaprisanai hallelujah kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya woo khaklayo norok blessing itongo te hamari ingito mani tongo hallelujah ani hinmano bardasidi ani bardasidi abono ani subraini se ang Jisu Kristo se ani langma Jisu Kristo se ang Jisu Kristo se ang hamsa jakse ang kaham se ang kathar se sumsok bipiring sapan kerikya ang ani bagi mazra bo kerikya ang kaiton nukuni borok se ang belai hamsa jakse ang belai kaham se mungsa hamya kerikya sadik hallelujah praise the Lord so abuni bagino phadi limited tonglailia unlimited thanglai siwana kaitoni hamjak mangkha unconditional borokni hamjak mangkha condition ganang okay tomun ani bukuktui mungsasek hamya tabo ongkhor ka ba ang hamya kongno sawi tongken rogana naslenai because borokni ingkha limited ani bukti hamya ongkhor ka mane nok teke bo online bo tonya jotono ongkhori thangbai ne thut thangnai obongkha limited hamjakma okay phiaba nung hamya phano kaito nono yakariya nung samung sitara khlai phano kaito nono yakariya because bonono na singu sod salai jakno hnai wait khlayo ani bsak nogo kifili phaipiteng hnai bonono nai singui tong wait khlayo aboni bagin tini sugjara Jisu Kristo bini borokna na phayako jati teibo borok kabangma anu khungo sok paiteng tei joto borokno mothangjak thang kaitor obono musungjago tini kemo borok thut tamung thaiman yaglo sab saiman Jisu Kristo tongrei tamu ani sangmang paile de thni lai phiaba tini sugjara nang chance mani tongmani tini sugjara Jisu Kristo o sangsara bini borokno na phayangi tongmani reason kaisano kaitor sono chance rei tongo save rei tongo khaki filteng hnai slaijak thang hnai phia borok muni son thani aba hainuk jagya sai khlai ke mane right get out kokta sal tayang bai because of limited borok ni hamjak mangkha limited but kaitor nang tabuk borok bo thanai repi sake mungsasuk tomusidra pan khlaijak ni haipan kaitor nono hamjago haipan kaitor nono naisingui tongo chance rei tongo ya fa phelei oba hake gabagui nanan bagai reading jak tabuk phano nung se khaki philna bagai ready da kaitor ni hamjak mangkha unlimited unconditional bonnini besek sitra abono naisigi besek kaham abono naisigi bo decision naya bini hamjak mase unconditional aboni bagai daily nini bagai ya fa pheljak nung khaki philteng hnai nung tomono oro je nai tongnai live nai tongnai nung tomono mistake phan khlaijak tengka romni ding tini joli jak te phanangkha ba mungsasuk kaisa samung bejo phan khlai kibika haipon kai ton nono hamjago but a bejo samung khlai mano tak khlai pisidi aje nini bising mistake mano repeat tak khlai sidi kaham ke ya preshe pisidi hallelujah o lama tui thangkangke ang aro kasle kelayo ga a lama tui ta himsidi ta ani riwo harpeng nangai thangka ta sumsidi te kaisa sumsidi ta
Hallelujah. Kaito no hamzago. Nung just doubt chimitang di kaito rano zoro zoli jagno ni no kaito no zolia. O grace period sak zorale kaito no zolia no chance miruo kaham nislai kaham better nislai better ang thengnai. O grace period nung doubt tang di je kaito rano zoli jagan hne kaito no ano zolia obongka grace period obongka khairok mani zora. Mistake tomuno engkhang ke a mistake no repeat tak khlaisidi kaham ke ya appreciate Tomuno miski nangka harpeng nangka kogo kibidi ketarno sumui napisidi. Piaba asayano repeat klayata thangdi. Hake soitan phanman nai hake nono destroy klay kibinai. Sayani sikable kick out klayai ninaro nori kaham phasingu ya appreciate. O grace period kaito non tini bo hamjago khana bo hamjago. Hallelujah. Piaba sayano repeat chimista klaydi. Kubuyo phaidi a ketalo phaidi a ketalo ya prisha phaidi Jisu Kristo je borok thansang phayo a borok ketalongo kesam thangi payo Hallelujah. So nang tomo tinin Jisu Kristo payong ke tinin ketalangi thangnai kesam delayed ngai kesam gerei ngai thang painai Hallelujah. Praise the Lord. Nang setabuk Jisu Kristo bai thansang phaina dang musong. Jeborok Jisu Kristo bai thansang nai aborok ketalango. Te kesam thangi payo ketal simi kuplong ongo. Haka angbo Jisu Kristo thansang na musong ke lama belai kelai sase. Nang bekhabai ke Jisu nini bagai je samong kaham khlai mani abona nang poito khlai di. Jisu Kristo nini bagai bahan sekak zaka aboni bagai nang abono poito khlai di. Abahan sekak zakmani bai nini hamya hamka abono poito khlaidi. Jisu ni thei kesarka kosokka abono poito khlaidi. A thei kosokmani bai nini sumsok na karjaka abono poito khlaidi. Bo nini bagai theikya nini thayo bo theikya abono nang poito khlaidi. Nini bagai thangai basaka abono nang poito khlaidi. Te aborong no poito khlaima bai de bukhok bai ke sasidi. Jisu nang nani subrai. Nang nani muthangnai 사시도 보고바이 지수 너가니 수브라이네 할렐루야 하케노 아무 당작 문 캐테고리 능 석바이캬 아 그탈로 능 석바이캬 아 가함 그타로 능 석바이캬 무슨 심플 하면 그분 버러면 belai tukjak lai tapnai belai bezoangi tonglai belai but belai simple se tangi tukjagi tongba busakni phan thepalai mani bagi tukjago jisuni phano simi sandala sani kelai sangnai John Jisuna simi sendari tongo Joto sagrirok Jisu Kristo kanta bujangman dino kerikha kamai thangbai kya Peter to khar kai geno ok kotor sanaisa but John khairia John khairia a cross ya phango Mary mukti khiklai kamar hebo mukti khiklai kabai tongo tamungkha Jisu Kristo bai thang bumani phasing nasig ma saka burima nengani bagai takab dia kobos tabuni ni busa John no se Jisu receive Jisu ni position no sungsani a position of sabu receive klaiman ka John klaisa ka receive klaiman ka tangai bo Jisu Kristo mang sendari tongmani bagai Jisu Kristo to kethini kethang khlai tisai chukna ho tisai tlang jaka tabuk Mary ni puila busa ni position of sab manka John se mansio abo simia ble revelation tamunghnai o khairokmani mol paimani yagulo the revelation prayer tamungnai tei a 1000 বছর Jisu je rajokta sapainam abo bahayengnai tei joto thinang future sabo phunuk jaka johon phunuk jaka tangai bo Jisu Kristo sandari tongmani bagai joto kaitoni secret no bo phang bunislai sekang no phunugoi jaka ningbo tomung no kaitormang sandaro hungke kaitormang asao hungke a joto ungna thangi tongmani future bahanya nang kaitoroi phunugoi rjaknai tei belai clear ngai tei nini life belai smooth ngai nini yapri belai kahamungnai kokthai belai kahamungnai nini lifestyle nini tomung samung belai special ngai tangai nang male nang kaitormang asawi tongo kaitormang nang sandari tongmani bagai Jisuno sandarmani bai John ni je prophet engka tabung nangbo Jisu Kristo sandar phaimani bai nini tebo prophet engnai tangmula sandarma simia tabo phola ni bisingte a Jisuno nang bisingo tabuk dainai mankha
Hallelujah. Mare man kamung sasat. Iya sagi ja man kamung sasat. Hallelujah. Tomono man kangke aseng nang sideng tini kolok phajing thanglak. Phajising jotor mokum layane te kai tono hambai re layane. Asek kaham position no, asek better position no chini langor mani bagi. Oh ratha khayara mokhoro mostiki. Thank you Lord. Thank you Lord. Afa nona hambai nini kok thai bagi. Nang kaham nini khairuk ma hamzak ma pai flya. This Lord the life night on ebrong ni shakang ni thui ka thano saro Lord. Hallelujah. Nini bahan sakak zak mani bai chini jotoni ksa hamre rezaka hamya hamre rezaka mungsa bemar virus tai sini saka keplaying mandia. Afa nang bai thang chini langma keplaying tong phaimani bai sengje samung yagro a samung sao sengje nukhung thang ya pririo sengje hawo thang yakung berayo aha hamaringo je thayo yagrio a thai hamari ungu hambai lo hambai o ratha khayara mokhoro mostiki nga sekka hamno lokhlaire mani bagai. Hallelujah. Je bemarok laijak tongnai kulum kongrai diabetes pressure tumor cancer TB te kebang ma bemar ba je tabok phano satok jagi tongnai mesen jagi tongnai aba borong saka lorang ni thik ka thano saro teng declare khayu Jisu Christ mungma right now in the name of Jesus. Hola Hamya nang te pressure virus te kebang ma bemar tumor cancer TB abahai mungroi nang te amahai mungbai ke nang keplaying mandia terpra hastin nang kutul sidi in the name of Jesus right now get out fire in the name of Jesus kutuli o ratha khara be healed te jishuni ke sabai zoto hamya hami thangbai kya amen o raga ramagara bostiki thank you Lord nang kaham Lord nin khairok ma hamzak ma pai fly tini bless like a Lord tirpra hastini CM borom gnang biplop kumar dev bonini se Lord hallelujah bini sakang nin thik kathana saro wisdom understanding te joto samung kaham nang bini bising ti khlai di Lord hallelujah obaken deputy CM Jisu borom gnang Jisu na nin thani ya pharo Lord apa bini sakang nin thik kathana saro Lord apa kaham nang declare khayo Lord a understanding nang declare khayo Lord as a samung kaham nang bini saka declare khayo Lord yes nang se bono kok na ya pressure nai oh ya kharama thakari mosti kiri hallelujah joto cabinet minister joto official staff ter pra hasteni joto DM SDM BDU te joto deputy collector ni joto official staff boroni sakang nin thik thana sarsau Lord akaham nang declare khayo Lord hallelujah o ratha khaira mosti ki apa nang borong tuiduli bekhak ketal kaham rui akaham baike samung kaham nang borong bisinti khlaisi di Lord o yakha rosti ki edisini hapang ni barza najak joto MDC joto EM joto official staff te obakena CEM nini thani wo submit klayo Lord o shakara lara magara pas deki hallelujah o ratha I plead the blood of Christ Lord thank you Lord o ramagara bosti kiri hallelujah haste triprani bogra produce bini sakwa angnin thik thana sarsau Lord wisdom tik joto nangman nang kuplong khlaji bini sakau Lord apa kebang borok bono tui expectation but Lord nang tomor bono tui dulia hangke bo mungsa samung klaimenya mungsa kaham bini bising te ongkor gla awan bagi Lord nang yak bera de bini sakau te bono tui duli Lord hallelujah o ratha khayara mostiki obaken joto political party ni je as a supreme hisabe yapri shoi samung klaitong borong sakang nin thik thano saro Lord afa nang borong tui duli Lord hallelujah obaken Lord ang nini thani ya for borong ni langmano te Lord borong sakang kaham no a kokna mungno a hamzak mungno khairuk munang declare khayo rotho romos teki ratha khayara bagara bas teki hallelujah bara thank you Lord hallelujah afa o tripura haste kabang ma dofani borok tong Lord hallelujah kabang ma tamnai tribe ni borok tong Lord afa joton ni thani ya pharo tini kuma borok sap
tribe haika tribe no phunuklai division ngi tonglai khagjagi tonglayo ang seng ani haika ba sengse borok se lai but as a division as a halok shaitan khogi tongmano ang sau Jisu Christ ni mungbai phola hamya kutulik awai halok nungte khogi tlangi thangmanya oro soi hamjak mungganang halok no sang Jisu Christ ni mungbai ke ang declare khayo khairok mung halok no se ang declare khayo Jisu Christ ni mungbai o ratha khaira masti ki kono tribe ni mung nawi sub tribe ni mung nawi te tirpra hasya ke keplai ngi manya Lord nungsi keplai nungsi subrai tirpra hasteni nungsi bugra tirpra hasteni joto borok nisni te joto dofani afani thaneng submit khlai bebak lo thank you Lord for the healing thank you Lord for everything thank you for your word Lord amen in Jesus name amen pading tina aseng siteng hambai tini bo seng kaitoni kokbai blessing ka khanani bagai ready tong baidi te ang musungo norok ni testimony rok bahai norok share klai hordi ani messenger whatsapp hai ka ba comments rok fan norok share klai di norok je blessing itong mani norok je hamari mani tong mani hallelujah te ang norok na hai sana musungo the body of Christ ni whatsapp group tongo jara live regular nai tong nai borong ti khajak mani aro regular sing bible study klayo waisa wisu mi singi thango but as sangje mansak regular na klai tong layo salsa salisi mi sangka but regular na sai to gi tong lai klai lenani so norok bo add na musung a whatsapp group hong kanke ani whatsapp number 9774518979 9774518979 oro norok ni bumung sei ana text klai redi hakyang norok no aro add klai renai hallelujah praise the Lord bozagabo the body of Christ whatsapp group ara sang bible study klayo te kuno sungsani kok salaya only bible study kaituni kok sonoro go adang namu sungke adang imano hakya sanang siteng jotana hambai khana haina hai sang kaituni kok baike kuplong anglai phiunai